Le cross de wilaya. Ah, taqcict-inna tellansi, ha? Tellansi. Cross de wilaya-kini, donc, i tcemmaɛt, i d-qelɛen, ɛeddan d centre-ville, ad ruḥen arma d annar umenzu n novembre, voilà. D arrac imecṭaḥ. Voilà, xezzer kan, xezzer kan, xezzer kan. Aywa, aywa. Voilà, bravo. Bravo, llan wid yeɛyan déjà. Ah, sportif, sportif. Tella teqcict-nni tamezwarut kan yellansin. Tiyiḍ, ah. Aya, le gros, atan ad dakini. La yettṣawab. Bravo, hein. Tcemmaɛt déjà d-azlen am dakini, c'est beaucoup, hein. Sɛan le courage, hein. Hada akka i d-ikcem yiwen deg winna ḥemmlen ad d-kecmen i le champ. Aǧǧut les sportifs, pour l'histoire. Azzel. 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 Il y a plusieurs catégories, hein. Aṭas i d-yekkan, ah. Ḥemmlen akk le sport. Le cross de wilaya. Meɛwuja di meɛwuja. Hada wayen ileḥḥun i tlemmast din. Igzem-asen. Nekk ɛyant déjà teqcicin akini. Voilà. Nṭṭef-awen-d akk wid d-yekkan. Teɛyamt ɛni? Teɛyam? Azlu. Azlu. Ambulance pour surveiller. Voilà. Ass-nni, bonne chance. Normalement, ileḥḥu deffir. Activité. Mazal. Mazal. Llan wid yeɛyan déjà. Imezwura wwḍen imar. Beau le sport. Hey. Ineggura. Atan ineggura ssawḍen. Bravo. Ar tufat.